Boy Entertainment. God Brighton yita umwanditsi Tanganyika Boy iyo Tipo. Ivyiyumviro vyanje biva mu bwonko bisesekera ku rupapuro, bisesekeshejwe n'ikaramu nkandika ku rupapuro ivyo vyose binsesereje, ngamije gusesangura ibiba kw'isi binsesema. Ikaramu n'urupapuro nandike nigisha nongera nkebura ivyiyumviro vyanje bicika ingaburo kuri abo bose bakehaniwe, boye gukekeranya bigira ko bafise ivyiyumviro bike, imitwe bayiteke biteza imbere muri bike bafise. Nyita umwanditsi, umusesanguzi, umusatirizi, abanzi baranzi, abatanzi baranyihendako, nkabaca amazi bakazimira amazima yongo. Nyita umwanditsi, umuhizi, umucuzi, ncura amajambo n'amazina atazwi muri kazinduzi, nkayazitanya ndayazirikishije ikaramu, nkayazingazinga n'urupapuro kugira nziture inzitizi ziri mu vyiyumviro vyazimiye nkabigira bizima. Nyita umwanditsi, umurovyi, ndovye mba ndovye, simpusha, simfyina, sindi ntovyi, eka sindi kavyina buhiye, kuko uwandoze ntiyakaravye. Ivyo nkavyerekanira ku mazina n'ivyese nandika vyemeza vyeruye ko ndibitumwako nk'umwihevyi. Nyita umwanditsi, umuhigi, ururimi rwanje rurarasa imyampi, impinyanyuro zanje bamwe bakazipinga, abandi bakazipimisha ko ntizibakwire, zikabababa nk'ipiripiri, bakandondeza amahiri, kumbe siho nkiri, bakibaza ko bazi ukuri, kumbe nanje mfise igufuri, ndi muremure nabo n'ibikuri, ndi gitari nabo n'imiduri. Yeah. Nyita umwanditsi, ikirundi naraconse kiri mu mitsi, nsirita ndagutsirite, dutsibe ndagutsinde, cakatsi cakatsi, uduze agatwe ndagutsindagire n'igitsinsiri, jewe mwuzukuru wa Ntare Rushatsi. Ni God Brighton, jewe Slam T-Boy Tanganyika Boy. Nyita umwanditsi.